yn syth mas o'r oesoedd canol, dyma stori wahanol am y cyfnod ffurfiannol yn ein traddodiad barddol am sut y cafodd rap ei esgor. Mae'n stori hollol hardcore sydd tro nôl a chael Trador am y bocs Pandora wedi agor. Cyn bo sôn am Run DMC, Chuck D ac yr oesoedd tebyg a'r cyffro yn y rhythm yn gwneud geiriau yn beryg. Cyn bo Manon a Columbus yn darganfod yr Amerig. Cyn bo pobl yn dechrau pwnco i ennill calennig. Roedd gyda ni Gymru fach, gyfrinach arbennig. Mae'r saib i beswch. A dyma'r sting, roedd y canion yn llawn bling. Cause if you wanna get paid, then first you have to sing. Yn y New Life cyn bo Snoop yn dod i rapio dros y lŵp. A ddi-i a Gais Cube a meddwl am ffurfio grŵp. Roedd band o bastynwyr a beirdd o'r uchelwyr yn Cler Aled yn y wlad. A dwi'n dechrau gwneud synwyr, roedd hwn hyd yn oed cynebychiadau'r emanwyr. Cyn bodolaeth 50 Cent, roedd Iolo Goch a Sean Kent. William Llun y dafod y dyn ei hun yn gofyn i rhywbeth i dal i rent. Yn poeri ei cywydd, yn dilyn ei trywydd. Ym mhob un tywydd ar gynghanedd yn llywydd. I geiriadu cael ei pastwn, y sesiwn i besio bob barwn. A'r DJ wedyn oedd yr alaw o'r delyn. Nid ar hap y dechreuodd rap. A damad o bapur scrap, ond ar eich dwy brais i bellach wedi cael ei colli o'r map. Nid ar hap y dechreuodd rap. A damad o bapur scrap, ond ar eich dwy brais i bellach wedi cael ei colli o'r map. Maen nhw'n gweud bod fap yn dod o'r Bronx, ond ma'n wali ar un un rap o ers ioncs. Maen nhw'n gweud bod rap yn dod o'r Bronx, ond ma'n wali ar un un rap o ers ioncs. Diolch yn fawr.